Is ghalar marafach Alzheimer's. Tá muid a gáil tuairt faoi agus feici muid go dé mar is féidir linne an bu a bheith agaí. It just keeps coming and something else is coming in. It's not fun. Godjin sé a fadalach an tám ar fad. Ahan ar a chailen sé rudigin chailam písa eile de maiaji ach le ahan lagin nua de maiaji búlam na duine gan eile atá galanta. I will have the asked people to help me, and I don't like it. Seán go an brú cinneal ar fad ar mhánaí. Jeanam híon agus jeanam Léireofar ar dhíhil. Caithim do éana fearn inis. Tá mé chó buic gur tógu mé I deolach land a gra, mar tá mé géirí aire thuirt de maiaji agus tá mé géirí an gra sin a léirí dá mar a léirí sé dúsa. Jantar jarmard ar gini le ghalar mar seo. Tá sin linn, tá sin seo go fáil. Tá mu déine géirí eisbris agus rudí jasa dheanú. They're going to do as much as I can.